Siyanamukela Avalanche of Grace, igama lami ndiluthenjiwe emolweni. Sizothetha ngomthandazo namhlanje, sizokomelezana ngomthandazo namhlanje. Somelezene ngomthandazo iveki yonke yabona. Baluleka komthandazo kwi-end times, kwi-last days, apho inkohlakalo ngathi yakhula khona. Nawe ke uyazi ukuthi uYehova naye uphila ngakumbi. Apho kanye ukukhula khona inkohlakalo, uYehova uphila ngakumbi. Uyaphila xa senzeni, xa sithandaza, xa sizidibanisa naye ngelizwi lakhe, sithembe izwi lakhe, sithembe umthandazo. Amandla wethu azawuvela, ungamandla wethu uYesu Kristu. Masibe lela lizwe, the nation ethatha iingxaki zonke zelizwe lethu sizinike uYehova, ethatha iingxaki zama-communities esiphila kuwo sizithathe sizinike uYehova, ethatha iingxaki zemakhaya wethu nezethu sizinike uYehova. Sithi nazi kuwo, sithi Yesu nasi, sithi Yesu nyana kaDavide wasifela, nazi izinto esijongene nazo. Singasuki, makungathi kwaba nzima sisuke kuYehova, makungathi kwaba nzima sisuke kuYehova, sizixelele into ukuthi izinto sizazisolva ngamandla wethu. Akuzulunga xa kunjalo. Xa kunzima masibuyeleni kuYehova nemithwalo yethu, ngoba usibizile uYesu wathi izani kum nemithwalo yethu, wathi ndizanika uphumo. Masomelezane, masomelele. Namhlanje singena kwabaseRoma, somelela ngakumbi kwabaseRoma, isahluko se-12, ivesi ye-12. Ithi kuthi Apostle Paul mayela nenkosi le, khonzani, mayela nethemba. Uthi masisoloko sinethemba, ithemba lethu likuphi? In God's promises, in God's faithfulness. Themba lethu uthi sibe nenjabulo, sibe nejoy, we-hope, ngoba kaloku siyazi ukuthi sinezithembiso. Ungabi miserable xa ujongene nengxaki, iba nejoy, wazi ukuthi kodwa kukho isithembiso. Themba lami nguYesu Kristu, ilizwi lakhe lithini ilizwi lakhe? Usezawuba lazi njani, saba nejoy njani xa iBhayibhile singayifundi, xa singafuni nokuthandaza, sithi asisafuni neBhayibhile. iBhayibhile ayiyo leyo yokuqala, asisafuni nokuthandaza. Ne-negativity enjena sizawuphila kanjani? Sizawuphumelela njani? Sizawuba yi-nation enjani engafuni uThixo? Sizawuwa. Make sivuselela nini? Ake sivuselela nini? Asivuselela nini? Sivuseleleke. Ithi vuyani mayela nembandezelo. Uthi vuyani mayela nembandezelo. Ithi mayela nomthandazo zingisani. Uthi kwimbandezelo masivuye, sibe nejoy, siqine, sibe semandleni. Uthi mayela nomthandazo, uthi umthandazo lona masizingise kuwo. Let us be that nation resilient, exhomekeke kuYehova, eyomeleleyo, umelele uYehova. Oh, hallelujah. Sikhuthazeke ngomthandazo. Kunzima, kodwa ubunzima bukho xa sinoYesu Kristu. So masiye kusoloko sathi hey kunzima, akusenzima. The moment isiloko siconfess ubunzima, buye siyabubiza. Masithi sisithi kodwa akuhlulwa lutho, akuhlulwa uJesu, akuhlulwa nale yadlula. Khuthazana, uthi nale yadlula ayike engadluli kwabo bakholwayo.
Sunday school. Utshilo uJesu Kristu wathi nje just believe. Wathi besethi umntana wakho nasebhubhile usamfunani na? uYesu samfunani umntana obhubhile. Wathi samamele ezo ndaba kanti uYesu uyabeva. Wathi nje nabayeke bathetha abayithethayo. Wathi wena just believe. Wathi just believe uYesu. Une-teachings ezinjalo uYesu. Une-powerful teachings esebhayibhelini ezikaYesu ezokhuthaza thina, ezokhuthaza mna nawe. Noba sijongene neyiphi ingxaki kodwa sinezithembiso. God's promises. We stand on this God's promises. We stand on God's faithfulness.